Дмитрий Шестаков, Яков Дмитриев. Амгинский улус, и Яков Дмитриев, Кобяйский улус. Синего угла. Счет командный исход уже решен. Яков Дмитриев быйылгы. Но, несмотря на это, личная встреча тоже Үчүгэйдик соргулаахтык киирсэн играет огромную роль. 30 секунда ааста. Орто улахан туох дистанцияттан киирсии буола турар. Ол Дөрү, дөрү. Табан көрдө Дмитрий Шестаков ити түгэҥҥэ атахтыын эбитэ. Первый балл получает за выталкивание с ковра Яков Дмитриев. И сейчас ведет со счетом 1-0. Такой кыайыы баала Яков Дмитриевка бэрилиннэ. Үс мүнүүтэ хаалла. Дмитрий Шестаков кыайтаран иһэр. О, Яков көттө атаҕынан туһанан тэбэн көрөр. Яков Таах кылыыһыт тэбиитэ. Одновременно и руками, и ногами очень хорошо работает. Саныта Яков Дмитриев хапсаҕайа. Дмитрий Шестаков Түргэ спортивнай клубка эрчиллэр. Амма Боотура. Икки, аҥаар мүнүүтэ хаалла. Балтараа мүнүүтэ туһуллулар. О, Дөрү, Ой. Суох диэн буолла. Яков олох күүскэ тутуһар хабыһар. Уолтан эмиэ уулусаары буолла. Күүскэ баҕайы сынньыга Яков Дмитриев биир наал ахсаанынан баһыйа тутан иһэр. Дмитрий Шестаков атахтаан көрөр. О, Очередная работа ногой приводит к победе Яков Дмитриев.